kei toe. ʻEiki, ko e ʻĒpalahama, ngaahi folofola ke tupu e laʻā mo e ngaahi ʻuhi ʻakau ʻa e funga fonua, e fonua ʻatā ʻi manupuna. Haʻu ʻenau ngāue tangata, fakaʻotua hono anga. Folofola ʻe he ʻOtua ke nau lotu. Hāʻele mai Laumālie Māʻoniʻoni, tāpuakiʻi kimautolu ʻo e siasi, pea mo e feinga lotu ʻo homau kamitani. Ke fai homau tāpuaki, ke mau anuanu ai. Huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. 475 ʻo e folofola ʻi. Monū e kalau ki muʻa hoto tauhi ʻe ʻOtua. ʻEne fakaʻua mai ʻene ngaahi tāpuaki. Tuku hifo hato kaʻate tala ke nau hapai hake. Hoto kāinga, tamai, faʻē, mei ʻOtua kotoa pē. E fonua ʻi nofoʻanga, ʻe pusie mo tafala. ʻE ʻatā mo ʻato fale ʻene fai kotoa pē. ʻO ta kofu naʻa ne ngaohi. ʻAla e ta meʻa tokoni. ʻOku tō mei langi ē ʻa e lelei ni. ʻE tau atu ni kotoa, fakafetaʻi ʻemau koloa. ʻE tau fai ki siʻa kāinga huanoa ʻe hikina. ʻE tau tui te ne lava ʻetau ngaahi faingataʻa. Tau nofo fiefia. Taau mo tau monūʻia. Tau fai e ko tau mau. ʻO ka ta foki angakovi, mei he angakovi ko eni feia. ʻO ne fai ke lao mo e totonu e fakamoʻui mo e laumālie ko tā ko ia. ʻE feilaulau ki he ʻOtua, ko e laumālie lavea, loto lavea mo e fesiʻi taʻetokaʻi ʻe he ʻAfiona. ʻOku ʻi he ʻEiki ko hotau ʻOtua ʻa e fai meesi mo e fakamolemole. ʻOku tau angatuʻu kiate ia, pea ʻoku ʻikai ke tau fakaongo ki he leʻo ʻo Sihova ko hotau ʻOtua, ke fou ʻi he ngaahi lao naʻa ne fokotuʻu ʻi hotau ʻao. Tau tuʻu muʻa ʻo ki he Tamai ʻo pehē kiate ia, ʻAlā Tamai, kuo u fai angahala ki he langi kae tau tonu kiate koe. ʻOku ʻikai ke kei taau ke lau ho foha. ʻOua naʻa ke fakamaau ʻi ho tamaioʻeiki ko kita, he ʻi ho ʻao ʻoku ʻikai ha tā moʻui te ne tonuhia. Siʻi kāinga ʻofeina, ʻoku ui kitautolu ʻe he Tohi Tapu ʻi he ngaahi potu kehekehe, ke tau fakaʻamu ki heʻetau ngaahi angahala mo e angakovi, pea ke ʻoua naʻa tau kākā ʻufiʻufi ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua Māfimafi, ko ʻetau Tamai ʻoku ʻi hēvani. Ke tau fakaʻamu ʻi he anga vaivai mo e anga malū, ko e loto fakatomala mo talangofua, koeʻuhi ke tau maʻu hono fakamolemole ʻi he angalelei mo e ʻaloʻofa ʻa ʻEne ʻAfio. Ko ia ʻoku ou ʻinaki ai kiate kimoutolu ʻoku fakataha ni, ke tau nounou atu ʻi he ʻafioʻanga ʻaloʻofa ʻi he moʻoni ʻo e loto mo e anga vaivai. Ka mo angimui kiate au. ʻE Tamai Māfimafi mo ʻaloʻofa, ʻoua pē ʻe ʻoatu ʻeku ngaahi hala ʻo hangē ko e fanga sipi hē. ʻO lahi fau ʻemau muimui ki he ngaahi filioʻi mo e holi ʻo homau loto. ʻO mau maumauʻi ho ngaahi lao māʻoniʻoni. ʻO mau siʻaki e ngaahi meʻa naʻe totonu ke mau fai. He kuo mau fai e ngaahi meʻa ko ia naʻe ʻikai totonu ke mau fai. He ʻoku ʻikai haʻamau mālohi. Ka ke ʻaloʻofa mai ʻe ʻAfiona kiate kimautolu ko e kau angahala ʻoku aʻusia. Ke fakamolemole ʻa kimautolu ke teni ʻemau ngaahi angahala. Ke fakamoʻui ʻaki kimautolu fakatomala. Hangē ko e ngaahi talaʻofa naʻa ke fakahā ki māmani, Kalaisi Sīsū ko homau ʻEiki. Ke tuku mai ʻemau ʻaloʻofa koeʻuhi ko ʻEne ʻAfio. Ke mau moʻui ʻaki ʻa e moʻui anga fakaʻotua mo māʻoniʻoni mo fakapotopoto. Ke ongoongolelei ai ʻi he huafa toputapu. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻE Sihova, ʻoku mau kole kiate koe ke fakamoʻui ho kakai mei heʻenau ngaahi angahala. Koeʻuhi ke mau ʻataʻatā ʻi ho ʻaloʻofa mei he ngaahi hā ʻi he angahala, ʻa ia kuo mau fai ko haʻamau vaivai. Pea ʻoku mau kole ke foaki mai ho Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi ke mau fai ʻa e ngaahi meʻa ʻe hokohoko ai ho finangalo. Pea ke maʻa mo lelei hono toe ʻemau moʻui, ʻa e faifai ka mau ʻosi ʻa e fiefia taʻengata. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Saame 139. ʻA ia te tau kamata lau pē mei he ʻuluaki veesi ki hono ono. Pea tau hiki mei ai ki he 13 ʻo tuku ki he 18. Saame 139, ʻuluaki ki he ono, tau hiki mei ai 13 ki he 18. Tau fai e fakafetaʻi ni, ʻi he anga mai ni. ʻE Sihova, kuo ke haʻapule au ʻo ʻiloa. Ko ʻeku nofo hifo mo tuʻu hake ʻoku ke ʻilo. ʻOku ke falala ki heʻeku fakakaukau ʻi he mamaʻo. Ko ʻeku laka mo ʻeku tokoto ʻoku ke sivi pē. Pea ʻoku ke maheni mo hoku hala fuli pē. Pea ʻoku ke pehē kiate au, ʻoku ke lelo ha lea, ko ē ʻoku ke meʻa ʻi he ʻilo kotoa. Kuo ke kāpui au ʻi ʻao mo tuʻa, pea kuo ke hili kiate au ho nima. Ko e ʻuhinga pehē ʻoku fakaʻofa au kiate kita, ʻoku hoho hake ʻoku ʻikai aʻusia. 13. He ko koe naʻa ke ngaohi hoku kofu ua ē, naʻa ke lalanga au ʻi he fatu ʻo ʻeku faʻē. Ke fakafetaʻi kiate koe, hono kuo u fakangeingeini mo fakaʻofa hoku māmālie, ko hoʻo ngaahi ngāue ʻoku kotoa fakaʻofa pē. Pea ʻoku mātuʻakilo ia ʻe hoku laumālie. Naʻe ʻikai puli meiate koe hoku kanosino, ʻi he taimi naʻe ngaohi ai au ki he lilo, naʻe tā fakaʻingoʻingo kita ʻi he ngaahi feituʻu ʻo lolofonua. Ko hoʻo fofonga naʻe sio kiate au, ko e tokoni kotoa pē. Pea naʻe tuʻu ʻi loto ʻi he pē, ʻa e ngaahi liliva naʻe hoko ʻo ngaohi. ʻOsi kuo teʻeki ha taha ʻi ai. 16, ʻikai mahuʻinga kiate au hoʻo ngaahi fakakaukau, ʻe laʻe, ko hono tānaki hono ʻikai felefele. Kau ka ngaahi fatu ia ʻoku ulu ʻi he ʻoneʻone. Kau ka ʻoho hake ʻoku ke ʻiate au ko koe. ʻĒmeni. Ko e Kosipeli ʻe lava maʻa kitautolu he hoʻatā ni, ʻa ia ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi ʻi he tohi ʻa Maʻake. ʻI he kamata lau ia mei hono 2 e vahe, veesi 23 ki heʻene ʻosi. Hoko atu ki he 3 e vahe, veesi 1 ki heʻene 6. Maʻake vahe 2, veesi 23 ki he ʻosi. Mo e vahe 3, veesi 1 ki he 6. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea ko eni, ko e Sāpate ʻe taha, naʻa ne fononga ange ʻo hala loto ngoue. Pea hanga ʻe heʻene kau ako ʻo tofa hala, ke nau toli ʻa e ngaahi foʻi uite. Pea lea ʻa e kau Fālesi kiate ia, Vakai ē, ʻe hā ʻoku nau fai ai ʻi he Sāpate ʻa e meʻa ʻoku ʻikai ngofua? Pea pehē ʻe ia kiate kinautolu, Kuo teʻeki koā ke mou lau ʻa e meʻa naʻe fai ʻe Tēvita ʻi heʻene tuʻutāmaki, ʻo hālofia, ʻa ia mo kinautolu naʻe ʻiate ia, ʻa ʻene hū ki he fale ʻo e ʻOtua, ʻi he kuonga naʻe taulaʻeiki lahi ai ʻa ʻApaiata, pea ne kai ʻa e mā fono, ʻa ia ʻoku ʻikai ngofua hono kai ka ki he kau taulaʻeiki pē, ʻo ne ʻange foki kiate kinautolu naʻe ʻiate ia? Pea ne toe pehē kiate kinautolu, Naʻe fokotuʻu ʻa e Sāpate maʻa e tangata, ʻo ʻikai ko e tangata maʻa e Sāpate. Ko ia, ko e Fanautama ʻa Tangata, ko e ʻEiki ia ʻo e Sāpate foki. Pea kuo ne toe ʻi falelotu, pea naʻe ʻi ai ha tangata kuo mate hono nima. Pea nau lamasi ia, pe te ne faitoʻo ia ʻi he ʻaho Sāpate, koeʻuhi ka nau toki fakaʻilo ia. Pea pehē ʻe ia ki he tangata kuo nima mate, Tuʻu mai ki loto. Sāpate, ke fai ha lelei, pe ke fai ha kovi, ke fakahaofi moʻui, pe ke tāmateʻi. Pea nau fakalongo pē. Pea vakai foki ʻe ia kiate kinautolu ʻoku ne tukutāmaki, heʻene mamahi, he teʻeki sio honau loto. Pea ne toki pehē ki he tangata, Mafao atu ho nima. Pea ne mafao atu, pea ne toe moʻui mai hono nima. Pea ʻalu leva ki tuʻa ʻa e kau Fālesi, fakataha mo e faʻahi ʻa Hēlota, pea nau puleakiʻi ia, ke fēfē hanau tāmateʻi ia. ʻĒmeni. Mālō e fata. Fata pā pongi. Fata pā. ʻO ki tānoa e ʻaho ni. ʻO fanongo lelei. Tokua naʻe ʻi ai ʻa e faiako, pea mo e fānau ako. Tatau pē mo e kau failautohi ko ia ki Sunday school. Faiako tatau pē, mo e fānau. Ko e fakakaukau ʻo e talanoa, ko e fakakakato ʻo e malanga ʻanenai, fanongo lelei ʻaupito, ʻaupito. ʻE fakakaukau ʻo e talanoa. Pea tokua naʻe ʻaho taha talaange ʻe he faiako, ʻi he fānau ako. ʻAho ni, ʻe tau ō ki he hala, ʻa ia ko e hala ko ē ki ʻApisiasi. ʻE tau ō ki ai, tau lotu ai, pea fiemaʻu ke fai ʻetau tāvalivali, praying, ē? ʻO taia mau ʻapi, toe fai ki he ngaahi tohi mo e meʻa ko ē ʻoku tau ko ē ki hala ko ē ki ai ʻosi kau mo ia he tohi, he tāvalivali. Manatu ki he tāvalivali. Ko e tuʻu tatau pē mo. Pea ko e task ko ē naʻe ʻai ʻe he faiako ki he fānau, tau ō tangutu he veʻe hala, sio tokanga, observe. ʻE hala puleʻanga, fiemaʻu ke mou tā mai image, ke mou lava ʻo sio ai, ke tala ai, ʻa e fofonga ʻo e ʻEiki, fofonga ʻo Sīsū. Naʻa malanga foki e lipooti naʻa talanoa ki he Trinity, ko e Tolu Tahaʻi ʻOtua. Malanga ko ē ʻaho ni fiemaʻu ke tau tāvalivali e ʻīmisi. Tau sio ki he ʻīmisi ko Sīsū, ʻe community, ʻe ʻātakai, ʻa e environment. Sai, ʻalu e tamaiki, tāvalivali. Sai, nau foki mai ko ē ki he faiako, lipooti ʻaki ʻenau fakatātā mo e all the images, naʻa nau hoko ʻo tāvalivali. Sio e faiako, ne pick up ai e ʻīmisi ko Sīsū. Ko e tangata, ʻe tāvalivali e tokotaha. Tokotaha naʻe lue he veʻe hala, say hello, moʻui fiefia. Pea fakalea mai ki he fānau ako. Naʻe ʻīmisi ʻe taha naʻe tā ai he tokotaha fānau ako, ko e tokotaha naʻe foaki ange he teuli ē, ʻa e foʻi pai, mo e inu ki he siana naʻe tangutu he veʻe hala. So ko e fakahā mai ia, ʻa e ʻofa ʻa Sīsū kiate kitautolu, tā ia he tokotaha ko eni naʻe foaki he siana ko eni, ʻa e meʻatokoni mo e inu, ʻi he tokotaha naʻe ʻi hala puleʻanga. Sai. Fakamālō ʻa e faiako, ʻa e fānau ako, mālō ʻaupito e tāvalivali fakaʻofoʻofa, nau lava fakahā ʻa e ngaahi ʻulungaanga lelei kotoa pē. Toki foki ʻa e taka mai mo te puke ʻa e Tohi Tapu ki he tohi ko ē ʻa Kalētia, vahe 5, talanoa ai ki he ngaahi fua laumālie. Ko e fua ʻofa, ko e fiefia, ko e melino, ko e anga mokomoko, anga ʻofa, anga tonu, ē? Ko e anga falala, anga kātaki, ko e fakaʻosi, ko e anga fakamalumalu. Ko e toki ʻo tanga mamo te, ko e lau ʻa e tohi ko ē ʻa Kalētia. ʻA hono ʻofa mālō e faiako ki he fānau, toe fekau pē ke nau fai e task tatau pē, ʻi he feituʻu tatau pē, ka ko ʻenau ō tāvalivali mai ʻīmisi e tēvolo, ko Sētane. ʻAlu e fānau ʻo fai ʻenau homework mo ʻenau task, ko ʻenau lave faiako, pea nau foki mai. Ko e meʻa ko ē naʻe pick up ʻe he faiako. Pita. Ko e siana tatau ko ē naʻe hako Seihalo mai ko ē mo fiefia mai ko ē fānau ako kehe. Ko e tōʻonga moʻui he ʻaho ko ia. ʻIkai ke fiefia, ʻikai ke haʻu ʻo fakalea mai ki he fānau ako, pea ʻita ʻita, ʻikai ke toe ʻofa nai mo e kakai naʻe kolekole mo penipeni he vehala, pea naʻa ne fai ki muʻa ʻene ʻofa mo ʻene foaki, ʻikai ke fai ʻe he tokotaha. Sai, ʻosi talanoa. Ko e kiʻi fili ko ē talanoa, ko e kiʻi anga, ʻa e kiʻi ʻulungaanga, pe ko e fua ʻa e Laumālie, talanoa ʻa Kalētia, ko e toko ka mau te ke lau atu ʻa e tohi ʻa Kalētia ka mo tolu. Ko e kiʻi ʻulungaanga fakaʻosi pē ʻa e ʻaposetolo, ʻetau anga fakamaʻumaʻu. ʻIloa e lea fakapilitānia ko e self control. Ko e meʻa mahuʻinga fānau, tau maʻu e kiʻi ʻulungaanga, ko e kiʻi ʻulungaanga fakamaʻumaʻu, ʻe ne lava ʻo tala, ko e fānau kitautolu ʻa Sīsū, fānau kitautolu ʻa e ʻOtua, ʻikai ke tau, ke tafaʻaki e tēvolo mo Sētane, ē? Fakaʻosi pē ʻetau kiʻi talanoa, tau hiva, kiʻi hiva ko ē Sīsū e fāmili, ʻi ʻapi hā? Fiefia. Ē? Sai. Teu, tau hiva. Sīsū ʻi he fāmili, ko e ʻapi fiefia, ko e ʻapi fiefia, ko e ʻapi fiefia, ʻo Sīsū ʻi he fāmili, ko e ʻapi fiefia, ko e ʻapi fiefia. Tau hiva ko Sētane, ko e fāmili pē ta, ʻo tau ʻapi, ē? Ko Sētane he fāmili, ko e ʻapi mamahi, ko e ʻapi mamahi, ko e ʻapi mamahi. ʻO Sētane he fāmili, ko e ʻapi mamahi, ko e ʻapi mamahi. Mālō ʻaupito. Ko e faingamālie ko eni, tau fakakakato ai e ouau ʻo e papitaiso. Ko e ʻapi ē, ʻoku ua mai e ngaahi veesi 453. ʻAu mea tamasi, tau Siʻi kāinga, papitaiso ʻoku fakaʻilonga hā mai ʻo e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku tuʻunga ʻi he kelesi ko ia ʻetau ʻinasi ʻi heʻene māʻoniʻoni, kaungāʻea mo ia ʻi he moʻui taʻengata. Ko kinautolu ʻoku kau ki he ouau toputapu ʻo e papitaiso, ʻoku nau hoko ai ko e kupu moʻui ʻo e feohiʻanga ʻo e Siasi Tapu ʻo Kalaisi. Pea kuo tuʻutuʻuni ʻe he ʻEiki ʻa e potu mo e fānau, ki he tākanga ʻa e ʻOtua, ko e tāpuaki ʻe ke ua naʻa toʻo meiate kinautolu. ʻI he papitaiso ʻoku tau manatu ai ki he ngaahi kupuʻi lea ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻene pehē, tuku pē ʻa e kau tamaiki ke nau haʻu kiate au, ʻoua ʻe taʻofi kinautolu, he maʻa e faʻahinga ko ia ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Sosaia, ko e Mele Makasini, fakatalitali lelei kimoua tamasiʻi ni, ʻi he fai tapu ʻa hotau ʻEiki. ʻIa ki he ʻōlita ni, ke tau fakakakato ʻa e ouau ʻo e sākalamēniti ʻo e papitaiso. Ko ia ʻoku mou ʻapai mai ʻa e tamasiʻi ni, ke tau fakatapui ʻene moʻui foʻou ʻi he vai, ʻo fakaʻiloa mo fakataipe ai ʻa hono huafa toputapu. Ko e halanga tāpuaki, ko e kelesi ke feʻao tuʻumaʻu mo e tamasiʻi ni. Ko e papitaiso, ko e kamataʻanga ʻo e moʻui foʻou mo fakatapui ʻo e moʻui ʻoku lalanga he ngaahi akonaki fakalotu, ʻi he tui totonu, ʻe aʻusia e moʻui taʻengata. Ko homo loto ia? ʻE mo tauhi ʻa e ngaahi akonaki mo e fakahinohino ʻo e tui totonu ʻi ʻapi mo e ʻātakai te mo tauhi ʻaki ai e tamasiʻi ni? ʻIo, te mau tauhi pē. ʻE mo ohi e tamasiʻi ni ke mateuteu ki he fehangahangai mo e ngaahi ʻahiʻahi ʻo e taimi ni. Ke ne muimui ʻi he tataki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakataumuʻa tonu ʻene fononga. ʻIo, te mau tauhi pē. Kāinga, ʻoku tau fanongo mei he kosipeli ʻa e ngaahi lea ʻa hotau Fakamoʻui ko Sīsū. Tokua naʻa ne fekau ke ʻomi e fānau kiate ia, ʻo ne valoki kinautolu naʻe taʻofia, ʻa ne ʻekinaki e kakai kotoa pē ke hoko ʻo hangē ko ha tamaiki. ʻOku mou vakai foki ki he fisikituʻa ʻene ʻofa kiate kimoutolu, he naʻa ne hapai kinautolu ʻo ne hili hono nima, hono nima ki ai ʻo fuʻu tāpuekina. Ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e tala, ʻoku mo mātuʻaki tui ʻoku ne finangalo ke maʻu e tamasiʻi ni, ke hapai ʻaki ʻene ʻaloʻofa ke ʻoange kiate ia e moʻui taʻengata, ʻo fakakau ki hono puleʻanga. Ko ia ʻe mahino pehē ʻa e ʻofa ʻa hotau Tamai Fakalangi ki he tamasiʻi ni pea mo ʻene finangalo lelei ki he ngāue ʻoku tau fai ni. ʻA e ʻomi e tamasiʻi ni ke papitaiso ko e tuʻutuʻuni, ko ia ke tau hū kiate ia, ke fai ʻetau lotu pea mo e fakafetaʻi. Ke tau lotu. ʻEiki, ko e ʻOtua ʻoku ʻafio maʻu ai pē, ko ho ʻAlo pele ko Sīsū Kalaisi naʻa ne huaʻi mei siʻono sino, siʻono vakavaka e vai mo e taʻataʻa fakatouʻosi, ʻo ne tuʻutuʻuni ki heʻene kau ako ke nau ʻalu ʻo fakaului ʻa e ngaahi kakai kotoa, papitaiso kinautolu ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Meʻa mai ʻEiki ke mau hū he fakataha ni, ʻo tuku e tamasiʻi ni ʻo fai ki he papitaiso ke ne maʻu moʻui, hono ʻosi hoʻo kelesi. ʻO faifai pea ʻiloa ia ʻoku ne tuʻu ko e fānau tōnunga mo fili ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. ʻEiki, ko ho Laumālie ʻo tāpuaki e vai ni, ke hoko ko e fakaʻilonga ʻo e hōifua mai ʻa e ʻAfiona ki he momoʻi ʻoku mau fai maʻa e tamasiʻi ni. ʻĒmeni. Viliami Unga Papālangi Lamipeti Fonuafoʻou, ʻoku papitaiso koe ʻi he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Siasi ʻo e ʻEiki, ʻoku ou fakahoko atu kiate kimoutolu ʻa Viliami Unga Papālangi Lamipeti Fonuafoʻou, tau fakahū tamasiʻi ni ki he Siasi Tapu ʻo Kalaisi. Koeʻuhi ke akonekina ia ʻi he ngaahi tokāteline pea mo e ngaahi tōʻonga lotu faka-Kalisitiane, tauange ke ne hoko ko ha mateaki Siasi ʻo e ʻEiki. Tau talitali lelei ʻa Viliami ʻUnga Papālangi, ʻAkipeti Fonuafoʻou, tākanga tapu ko eni ʻa e Tuʻi. ʻOku ʻi ai hotau fatongia ʻi he tamasiʻi ni. Kae kehe, ʻe ongo mātuʻa foki. Ko e loto nai ke kau hono tauhi ʻa e poupou ki he mātuʻa. ʻE akonekina e tamasiʻi ni ke tōʻonga mo fakahinohino hotau ʻEiki. Kapau ko hoʻomou loto ia, ko e pātaki ʻo meʻa ki ʻolunga. Tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku ou fakamālō atu koeʻuhi ko e tamasiʻi ni. Kuo talitali ia ki he sino tapu, akonekina mo malanga ʻi he moʻui, tōʻonga e moʻui faka-Kalisitiane. Mau lotu koeʻuhi ko e mātuʻa mo e fāmili te ne tutupu hake ai. Nau fakaʻilo e moʻui haohaoa ʻa e fānau ʻoku tauhi ʻe he Tuʻi totonu. Kinautolu foki naʻe fakatātā ki he ʻAfiona ke mau liliu kotoa pē ʻo hangē ko e tamaiki, ka mau hū ki he puleʻanga hēvani. Ko ia ʻilonga ia ʻe fakavaivaiʻia ʻo hangē ko e tamasiʻi ko eni, ko ia ia ʻoku lahi ʻi he puleʻanga hēvani. Lahi ʻa e tau ke tali e tamasiʻi pehē ni ʻe tokotaha, koeʻuhi ko hono hingoa ʻoku ne tali ʻe he ʻAfiona. Tāpuaki mai e tamasiʻi, ke fakamonūʻia e hapai ʻoku mau feia ʻi ho ʻao, ʻi he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e puke fakamālie ko ē, fakahoko atu ai e fakafanongo ʻa e siasi. Mui ʻa e puke fakamālie ko eni, fakatali lelei ko ē ki Pasia, ʻo malanga ko e siasi. Ui, ko ia malanga ʻa koe. Ia, fakatali lelei ko ē, huafa ʻo e ʻEiki. Ko e foki. ʻI he kau tuku atu ʻe ʻOtua ha ivi mo e kelesi maʻau. ʻI he kau ia malanga ʻa koe. ʻI he kau tukia. Fakatali lelei ko ē, kau kau mo ia. Ko e tau ngaahi fanongonongo, ko e hili e malanga ko eni ʻoku akohiva e kau tangata. Ke ke ʻo ke ke nau tali. Ko e, ia ko e mai e sekelitali ʻa e, ʻo e fafine. Mo fakataha mo tolu hili ko eni ʻenau malanga. Ia ko e atu, ʻo e fafine. Mo meʻa ko eni mo fakataha. Mo kia. Fanongo talanoa, mo meʻa fai. Ko e atu, fakataha mo sekelitali, mo eni mo fakataha. ʻA moli te ua mālōlō foki ʻapongipongi. Ia ʻoku akohiva e kakai tangata, ko e mahino pē ʻanai, ʻe akohiva, ʻe taimi ʻe kamata ai akohiva, ʻe lava ʻapongipongi. ʻA, Tūsite ʻoku hoko atu ai pē ʻa e polokalama ko ia, ʻoku ui ʻo e polokalama ʻa e Koloku, mo e kakai faifekau, fai pē ʻa Sīsū, mo e taimi 7. Mahino e akohiva, ʻa e ʻū tangata ʻi he Tūsite, ʻe ʻaho ʻapongipongi, ʻe sio ki ai e faiva, mo e pule hiva, ʻa e kai maʻopoʻopo, mo e sai, mo e akohiva, ʻe mau toe akohiva ʻe Tūsite. Ko e Pulelulu, fai ai ʻetau hoa kolo, ko e vahevahe ki he Pulelulu, Susana, Taufa, hili pē e failotu, hoko atu ai pē ʻetau fakakolo. Fakakolo ko eni, mo e mono, kole atu, mo meʻa mai ki ai. ʻO hake ai e sekelitali, ʻa e fakataha naʻe fai mo e project manager, naʻe fai ʻa e fakataha ko ē ʻa Moni. Fakataha mo ia, ko e fai fakataha, ʻi heʻetau patiseti ko ia, ʻoku tuku mai, ke Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni, tolu ko e taha pē. Tapu ki he potu toputapu ni. Fai hono fakatapui ko e feʻiloakiʻanga ʻa e mo e ʻOtua. Tapu ki he fānau fakamakapuna ue. ʻOatu ha kailangatau ʻo e tui, Vaiteuta, mai Vaivai, Fale Matāpule. Fakatapu ki he faifekau, taulaʻeiki, faifekau ʻo e Pasi mo e Afi ʻa Tongi, kae folau mai, kau kata, mai taimi ko eni, ʻEiki e faifekau ako, Papi. Fakatapu ki he setuata kae ʻumaʻā e kau mātuʻa kotoa pē. Taki ʻaho, kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili ʻo e kalasi ʻaho, Siasi ʻo Moʻunga Heamoni, kau tangataʻeiki, kau fineʻeiki, ngaahi fale tangata mo fefine, talavou mo e finemui, ʻo aʻusia ʻetau fānau. Ka ʻoku ou fakatulou atu, ʻa e ngaahi tala fakatapu kuo aofaki, ʻa e tāpuaki ko e faingamālie ko eni, fai ʻaki talanoa ko e lea nounou pē, moʻoni e folofola. Saame 139, veesi 14, ʻoku ʻi ai e lea ko eni: Te u fakafetaʻi kiate koe, ko hono kuo fakangeingei mo fakaofo hoku ngaohi ē. Ko hoʻo ngaahi ngāue ko e poto fakaofo pē, pea ʻoku mātuʻaki ʻilo ia ʻe hoku laumālie. Te u fakafetaʻi kiate koe, hono kuo fakangeingei mo fakaofo hoku ngaohi ē. Ko hoʻo ngaahi ngāue ko e poto fakaofo pē, pea ʻoku mātuʻaki ʻilo ia ʻe hoku laumālie. Kaveinga, ko e tufunga ʻa e ʻOtua ʻo ʻetau ngaohi ē. Talanoa ki he kau ngāue fakamisinale naʻa nau aʻu ki he feituʻu, ʻi he feituʻu fakahihifo ko ia ʻi ʻAfilika, fonua ʻoku ui ko Namibia. Nau hanga ʻo ʻilo ai e faʻahinga matakali ai ʻoku ui ko e Himba tribe. Nau hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e ʻi ai ha faʻē kuo ne lolotonga fua ʻi hono manava ha tama. ʻE ofi ke fanauʻi e tama ʻoku ne ʻalu ʻo kumi ha potu maomaonganoa. Pea ne fakalaulauloto ai, taimi tatau ʻoku ne hanga ʻo faʻu ha hiva. Pea ko e hiva ko ia te ne foki ki hono ʻapi, te ne hanga ʻo hiva ki hono husepāniti ke na ako e hiva ko ia. Pea na hanga ʻo ako e hiva ko ia ki he māʻuli. Ko e taimi ko ē ʻoua ʻe fanauʻi ai e tama, te nau hiva e hiva ko ia ki he tama kuo fanauʻi. Pea ko e hiva ko ia ʻoku fononga ia mo e tama heʻene tutupu hake. Ka fou ia ngaahi faingataʻa ʻo aʻu ʻo tokoto ngaahi faingataʻa pea ʻoku ʻunuʻunu atu e fāmili te nau hiva ki ai e hiva. Pea ka fai ʻo faingamālie ʻo ʻalu ʻo aʻu ʻo lelei fakaako pea ko e foki mei he ako mo e ngaahi mataʻitohi te nau hiva ki ai e hiva ko ia. ʻE fai atu ʻene fononga pea aʻu ki he taimi kuo tātāʻi ʻene moʻui ke hiki atu mei he māmani ko eni. Fānau mo e fanga mokopuna ʻo e tangata ko eni, te nau hiva ki ai e hiva. Hiva fakaʻosi. Ko e talanoa ia, ko e life journey ʻa e taha faʻahinga matakali ko eni, ke ne fononga mo e hiva ko ia. Ko e hiva ʻoku ne poupou ʻene moʻui, poupou ʻene tui ʻi he fononga ʻo ʻene moʻui. Pea ko e hiva, ko e hiva ko ia ʻo aʻu ki he mate. Talu mei he kamataʻanga ʻo e tanupou ʻo e ʻunivēsi, e fonua mo e ʻōseni mo hono meʻa moʻui kotoa. Talanoa ʻa Sēnesi ʻe hauhau fano ʻi he ngoue tapu. Naʻe ui ʻe he ʻOtua, ʻo ʻomi ke tau ngaohi tangata ʻi hotau ʻīmisi, pea ke faʻifaʻitaki ki hotau anga. Ko tautolu ko e ʻīmisi ʻo e ʻOtua. Ko e tufunga ʻo e ʻOtua, ne fai hotau ngaohi ʻe Hauhaufano. Ne tā fakaingoingo kitautolu ʻi hono tatau. Lea ʻIngilisi, ʻe motuʻa lea Hepelū, ʻi he tohi Fuakava Motuʻa, ʻohi mei ai e kiʻi lea ʻoku liliu ko e shadow, ko e ʻata. ʻO fakamatala ki he anga fai, ʻo fakamatala ki he tōʻonga, ʻoku ʻikai anga fakamāvae, ka mei he moʻui ʻa e tangata mo e fefine, ka ko e anga fakaʻotua. Kae fakatokangaʻi ʻoku ʻi ai mo e ʻata ʻoku ui ko e ʻata ʻo e mate, Saame 107. Taimi tatau pē, ʻoku ʻi ai mo e fakamatala ʻe taha ʻo e ʻata ʻoku ui ko e malumalu ʻo Satai. ʻOku lau ki ai e Saame 91. ʻOku kau ki he lea manavahē, matamata ʻoku ʻikai ʻuhinga ko ha ilifia. Lea manavahē ʻoku ʻuhinga ia ki ha tama naʻe tā fakaingoingo e fekau ki hono manava pea ʻange ki ai ʻe he ʻOtua ha hiva. Hiva ʻe he faʻē, ʻa e hiva foʻou ko ia maʻa ʻene tama. Ka ko e fakamolomona ia taimi fanauʻi ai e tama, te ke ʻalu ʻi hoku malumalu, ko e ʻīmisi ko ē ʻoku, ʻoku ke fakamatala au. Pea ka fai atu ʻete fononga ʻo hē, pea mei he tefitoʻi moʻoni ʻo e hiva naʻe hiva kiate ia, pea ʻoku lau ia ʻoku manavahē, ʻoku hē ia mei he ʻalunga totonu, ko e angahala ia. Manavahē ko e fakamatala ia ʻe taha ʻo e angahala. ʻI he māmani ʻoku feinga e tokolahi, māmani ʻoku tau ʻi ai, ʻoku feinga e tokolahi ke fakamatalaʻi nautolu ʻaki e meʻa ʻoku hā atu ki tuʻa. Fakamatala ʻaki e lavameʻa, fakamatala ʻaki e maʻu koloa, fakamatala ʻaki e maʻu tuʻunga mo e ngāue lelei, pe ko e ngaahi talēniti, ʻoku feinga ke fakamatala ʻaki honau ʻīmisi. Ko e Saame ko eni 139, ko e ui ke fakatokangaʻi e mahuʻinga mo e lāngilangi ʻoku taau ke tau polepole ai. Ke tau hoko ko e ngaahi ʻīmisi ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai fakamatala ʻaki ʻa e lāngilangi ʻoku te maʻu, ka ʻoku fakamatala ʻaki ʻa e ʻulungaanga ʻoku fotu atu kiate kita. Ko e meʻa ko ē ʻoku mahuʻinga ai ke te sio maʻu pē ki he sioʻata. ʻOku ʻikai ʻuhinga e sio ki he sioʻata ke vakavakai pe ʻoku te fōtunga lelei pe ʻikai. Leva ʻoku mahuʻinga pē mo ia. Ka ko e faingamālie ke ke sio kiate koe, ke ke ʻilo, sio ke loloto atu. Ke ke ʻilo koe. Kapau naʻe ʻi ai ha faingataʻa naʻa ne moʻua ʻi muʻa pe ko ha fehālaaki, te ke sio ki he sioʻata, sio kiate koe, te ke ʻilo e tōnounou. Taimi tatau, ʻoku ke sio ki he makehe ʻa e tufunga ʻa e ʻOtua ʻene ngaohi koe. Sio ki ho makehe. ʻI ho makehe ange mei ha toe meʻa moʻui he māmani ko eni. Sio ki ho talēniti, ko e mafai mo e mahuʻinga, pea ke sio ai ki ho vaivaiʻanga. Sio ki ai. Pe ʻoku ʻi ai koā hao ʻaonga, pe ʻoku hoʻata meiate koe ʻa e ʻīmisi ʻo e ʻOtua pe ʻikai. ʻE talanoa ko eni mahalo ko e taimi ia ʻa e faifekau. ʻOatu ki Siaʻatoutai. Siaʻatoutai naʻe hū ange pē tangata mo hono fōtunga. Naʻe tangata faiako ai naʻa ne hanga ia ʻo ui fakatatau ia ki ha meʻa fakatatau ki he fōtunga. Siaʻatoutai naʻe fuʻu siana, ʻo siana naʻe, siana lahi, mata faifia. Naʻa hanga nautolu hanga ʻe siana ʻo ui fakahua pē ko Talāpula. Tokua. Tokua ko e tangutu e ongo tama ʻe toko ua he nau fale naʻa nau ʻi ai mo Talāpula. Fai naʻa hilahila naua ʻa Talāpula. Siana hao tuʻu ʻe sioʻata, siosio pē ki ai. Feinga ke fakamatalaʻi ia pe ʻoku moʻoni koā ko ia ia, ʻa e ʻīmisi ko ia. Ke fai atu hangē ʻoku hoko ia ko ha manu. Pea ko e anga ia hono fakafōtunga. Pea ko e anga ia hono fakamatala ha meʻa ʻoku te hoko ki ai. Kapau ʻe loloto ʻete sio, ke te sio ʻilo ai tā ko e ʻīmisi ʻo e ʻOtua ʻoku ʻikai fōtunga hā mai. Ka ko e ʻulungaanga, ko e ʻofa, ko e kātaki, ko e fakamolemole, ko e fiefia, ko e melino, ko e anga mokomoko, ko e angatonu, ko e anga falala. Pea ko e anga naʻe lea ki ai e faifekau, talanoa mo e fānau, ko e anga fakamaʻumaʻu. Kiʻi ʻulungaanga fakatuʻutāmaki he lotu. ʻA e taimi ko ē ʻoku ʻikai ke lava ai ke puleʻi he loto ʻa e fakakaukau. Kovi taha ʻoku ʻikai lava puleʻi ʻa e lea ʻoku tō atu ʻi hoto ngutu. Ko e mēmipa maumau, ko e ʻīmisi maumau ʻaupito. ʻE ʻikai ke tau manatuʻi ko e ʻaho ʻoku puaki ai e lea, ko e ʻaho ia ʻoku ne fakamatala ai e ʻīmisi ʻa e tangata. Pea sai pē ia kapau ko e lea lelei, kapau ko e lea kovi mo maumau mo tuku hifo ha kakai pea lavea ai e kaungā fononga saieti, pea fakamaaʻi ai kita mo hoto tupuʻanga. Te te tulimui atu ke puke mai e lea ke fakatonutonu, kae te lava ʻo ʻalu. Ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga ai e lea ʻa e Palōvepi. Lama ho vaʻe, ʻo tuʻu ki he fale ʻo Sihova, he ʻoku ʻikai ko hoʻo ʻalu ki ai ke lea. Ka ko hoʻo ʻalu ʻo fakaongo. Ke fakaongo, fakaongo. Ko e hā e finangalo ʻo e ʻOtua. Toe sio ki ho loto ʻalu ke ʻilo e meʻa naʻe ʻuhinga ki ai ʻo ʻaho ngaohi. ʻA e hiva naʻe tā fakaʻingoʻingo ki ai mei he kamataʻanga. ʻIkai ko ia pē, pea ke sio atu ki he tafaʻaki ke ʻilo e nāunau ʻa e ʻOtua. ʻIlo e nāunau ʻa e ʻOtua ʻoku ʻai teunga ʻi he tokotaha ko e kaungā fononga. ʻE kapau te tau maʻu kotoa e aʻusia ko ia, pea ʻoku holoki ai e ʻā vahevahe. ʻOku holoki ai ʻa e ngaahi hikihiki kauʻā, tau tātāpuni atu ʻa e kaungā fononga. Sio ke ʻiloʻi kita. Sio ke ʻilo e kaungā fononga. Ko au mo koe ko e ʻīmisi ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku fakamatala heʻetau lea ʻa e ʻīmisi ko ia ʻoku talanoa ki ai e fatu Saame. Ka moʻoni pē, kapau te ke aʻusia ʻa e moʻoni ʻoku ou lea ki ai, te ke toki talaloto fakataha mo e tangata fatu Saame. Ko e hā e tangata ke ke manatu ai kiate ia? Ko e hā ko ʻĀtama ʻoku ke ʻahiʻahi, ʻaʻahi ai ia? Pea ʻoku ke fakatoe siʻi pē ki heʻene ʻOtua. Pea ʻoku ke fakakalauni ʻaki e langilangi mo e fakaʻapaʻapa ia. ʻOku ke ʻai ke ne pule ki he ngaahi ngāue ʻa ho nima. Kuo ke tuku ki hono lalo vaʻe ʻa e meʻa kotoa, ʻa e sipi mo e pulu ʻonau kotoa, ʻio, mo e fanga manu foki ʻo e vao na, ʻa e manupuna ʻo e ʻatā, mo e ika ʻo e tahi. ʻE ʻalu ʻi he ngaahi hala ʻo ngātai, ʻe Sihova, hono ʻikai fungani ho huafa ʻi māmani. Ho ʻīmisi ko hoku hoa tatau ia. Te u fakafetaʻi kiate koe. Hono kuo fakaʻehiʻehi mo fakaofo ʻoku ngaohi ʻe hoʻo ngaahi ngāue, koto fakaofo kotoa pē. Pea mātuʻaki ʻilo ia ʻe hoku laumālie. Siasi ʻo e ʻEiki, ko e pole ia mo kitautolu ʻi he fononga ʻo e taʻu foʻou ko eni. ʻOku tau fononga ia ʻo aʻusia mai hono tumutumu eni. Ko e hifo e hala fononga ʻoku tau sio ki ai. ʻUluaki Sāpate ʻo e māhina. Kaveinga foʻou, moʻui foʻou, fakatonutonu e ʻīmisi ʻo e ʻOtua. Ke tau laka atu fakataha. Ke tau ʻai mo e ʻOtua Māfimafi ke fai ʻa e meʻa ʻoku tau tāpuaki. Ngaohi ke tau feʻunga mo e hala fononga ʻa e pilikimi. Pea ko e hiva naʻa ne ʻai ki hotau ngutu, talu hotau fanauʻi. Ko e fakalea ʻa e punake, ʻa e hiva ʻo e muimui. Hala tau he mate pe moʻui. Ka ʻi ai ʻa Sīsū, ke tau ʻalu ai. Tau ʻalu ki he ʻOtua Māfimafi. Ke tau hiva ʻa e hiva foʻou ko ia. Ko Sīsū, ʻoku tau hoko ko hono malumalu. Ko e ʻata kitautolu ʻo e moʻui faka-Sīsū Kalaisi. Ka ʻoku ʻofa ke tau ʻofa. Ka ʻoku kātaki ke tau kātaki. Ka ʻoku fakamolemole ke tau fakamolemole. Ka ko ha meʻa ia ke feilaulau ai e moʻui, ke feilaulau ai. He ko e ʻaho te te hū atu ke maʻu e tōpale, pea ʻoku lea mai e kaʻate ʻāngelo, hua mai hoʻo hiva, ka tau hiva. Muimui, te u muimui, hala tau he mate pe moʻui. huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Folofola ʻi he tau toe hiva ai, 588, 588, kātaki ke tau. Tau hiva ko e ʻEiki ʻa Pelea, ko e vaivai ke taʻepauhamea. Te te muimui ʻo kātaki fiefia, hala ia ki he kolōlia. Muimui, te te muimui, faingofua, faingataʻa, te te ʻalu ai. Hala tau he mate pe moʻui, ka ʻi ai ʻa Sīsū, te te ʻalu ai. Ka ʻalu atu ʻa e ʻEiki ki ha meʻa, hake he moʻunga na pe hifo ʻa teleʻa. Te te muimui ʻo ʻikai te u fehuʻia, te te taki tonu ki he monūʻia. Muimui, te te muimui, faingofua, faingataʻa, te te ʻahiʻahi. Hala tau he mate pe moʻui, ka ʻi ai ʻa Sīsū, te te ʻalu ai. Kātaki mai ongo setuata. Kātaki ʻo meʻa ki he peesi 8. ʻO tolu ki ai e tohi sākalamēniti. ʻO meʻa ki he peesi 8. Founga ʻetau sākalamēniti, founga pē ko ia ne tau ngāue atu ʻi he māhina kuo ʻosi. Nō, mā, ʻakatui ki he inu, unu ki he uaine. Ko e sākalamēniti kuo ʻosi, ʻa eni ʻa kimoutolu. Kae maʻu pē mā kilo leva. Aʻu mai ke aʻu ki he uaine. Tuʻu atu ʻo setuata ʻi muʻa he fakakakato. Peesi 8, ʻo mohe ʻa e ʻEiki. ʻOku tau tā e sino ʻo Kalaisi, neongo ʻetau kehekehe. Kapau ʻoku ʻikai ke tau ʻofa ki hotau tokoua ʻa ia ʻoku tau mamata ki ai, ʻe fēfē ai haʻatau lau ʻoku tau ʻofa ki he ʻOtua ʻoku taʻehāmai? ʻIate kimoutolu ʻa e melino ʻa e ʻOtua. Kātaki ʻo sio ki he tokotaha ʻo tafaʻaki, lululu mo ia, pea fetapa mo ia, ʻiate koe ʻa e melino ʻa e ʻEiki. Tāpuakiʻi atu kāinga ʻi he funga ngaahi fai manavaʻofa ʻa e ʻOtua. Ke mou ʻoatu e ngaahi sino moutolu ko e feilaulau, ke moʻui, ke tapu ki he ʻOtua. Fakaʻotua kiate ia, ko e fakaloto ē hoʻomou fai ʻa e lotu. Ko e fakafetaʻi. ʻOku ʻi heni ʻa e ʻEiki. ʻAfai hake homou ngaahi loto. Ke tau fakamālō ki he ʻEiki ko hotau ʻOtua. ʻOku mau fakamālō atu ki he kakai kotoa pē ʻi langi mo māmani koeʻuhi ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia ʻoku fou ai ʻa e meʻa kotoa pē, ʻa ia naʻe ʻikai kakano ʻi he kakato ʻo e taimi, ʻa ia naʻe ʻafio ʻi homau lotolotonga, ʻo fonu kelesi mo moʻoni, ʻa ia naʻe talangofua ʻo aʻu ki heʻene pekia he kolosi, kae toetuʻu ʻi hono lāngilangiʻi, ke maʻu ai e moʻui. Ko ia ʻoku mau hū atu ʻo fakafetaʻi ʻa ho huafa lāngilangiʻia. ʻE ʻAfiona ʻa e lāngilangi, fakamālōʻia ʻi hoʻo foaki mai ho ʻAlo Sīsū Kalaisi ʻa e pō lavaki naʻa ne toʻo ʻa e mā. ʻI heʻene fakafetaʻia naʻa ne pakipaki ʻo ne ʻoatu ki heʻene kau ako mo ne meʻa, Toʻo ʻo kai, ko hoku sino eni, ʻoku foaki maʻamoutolu. Fai pē mo fakamanatu. Pehē foki ʻene toʻo ʻa e ipu hili ʻa e mohe ʻo ne meʻa, Ko e ipu eni ʻo e fuakava foʻou ʻoku taʻataʻa, ʻilonga mou inu ia, fai ia mo fakamanatu. Hāʻele mai, Laumālie Māʻoniʻoni, kae hoko ʻa e mā mo e uaine ko eni kiate kimautolu ko e mā ʻo e moʻui mo e ipu ʻo e fakamoʻui. Lotaki kimautolu ke mau hoko ko e sino pē taha, ka ke tupulekina ai ki he kanokato ʻo Kalaisi, ʻa ia ko e ʻulu. Ko e mā ʻoku tau pakipaki ni ʻoku tau kautaha ai ʻi he sino ʻo Kalaisi. Ko e uaine ʻoku tau lilingi ni ʻoku tau kautaha ai ʻi he taʻataʻa ʻo Kalaisi. Vakai, Lami ʻa e ʻOtua ʻa ia ʻoku ne ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. ʻA ia fakafetaʻi. Pea mo e fakamālō ki he ʻOtua. Ko e kole moʻui ia ʻi he kuata ko eni mo e māhina foʻou ko eni. Ko e fakaafe, mata e tēpile ʻa e ʻEiki. Meʻa mai ʻo mau ʻinasi ʻi heʻene ʻofa. ʻAi ke tohua uka taupau vaivai. mau ngū, ka mo mau halanga ke aʻusia ʻa e tuʻutuʻuni ʻo e tau fakahēvani. Ko mau tāpuaki maʻa kimautolu, ʻoku ʻikai ko homau laumālie ʻi ho ʻofa. Mau ʻomai ai ke fai mai hoʻo tāpuaki. ʻIa Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. fai ʻene moʻui. Tāpuaki ange kitautolu. ʻA ia ko e folofola naʻa ne fai. Ko hoʻo moʻui ʻe fakamanatu kiate kitautolu. Hangē ko e lea sio ki mui, hala ʻatā tau ʻilo, tau pau ʻa hono tau. ʻA ko eni kuo tau kamata. taʻetokanga ki he hala fononga. ʻAonga pē ia ʻoku tui ʻo falala ki he ʻOtua. ʻOua pē ʻi he 2019 ai, ʻi he meʻa ke fai ha tala loto, tala ki he ʻOtua ho loto, ke fakafoʻou ho kovinānite. Toe kuata tau kamata. ʻE Sīsū, tā loto moʻui ko ē. ʻE taʻeʻaua ʻene kau mai. ʻE mau malanga. Ko e pē, te mau kofu ai. Ko e pē ia. ʻA e ʻOtua te malu ai. Ko e pē ʻa e ʻOtua ʻoku ngāue ki ai. Tā loto ia pea mo e fiefia ʻo e Laumālie mo e kaungā fakamoʻoni fakataha. Kātaki faifekau, ʻo ngaahi faifekau ako, ʻo sētuata, siasi, fakataha, tau laumālie. Langa ʻetau fononga, ʻo hiki lā ʻetau fononga, taʻu ko eni, ʻa mono tumutumu, tau kau ai, tau anga pea mo e ʻOtua, ʻo tā mono ia, ʻo ia te kimoutolu. Ko e ngaahi tau fai. 460 e folofola ʻi he 460. Mo meʻa atu ki he tau kula tuku. Kau ki he fakamālō ʻa e Tamai, kau Laumālie. Kau kai langi ngā kau mo māmani. ʻĒmeni. ʻIlonga ʻa e ʻOtua ia ʻoku mamaʻo atu ʻi he taʻe ʻa e Tamai kotoa pē, ʻofa ke ne maluʻi homou loto mo hoʻomou ngaahi fakakaukau ʻia Kalaisi Sīsū. ʻE ʻoatu e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Tamai mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo nofo maʻu ai pē ʻiate kimoutolu.